Sakit gigi, sakit halkom. Selamat pagi, assalamualaikum. Oke, hari ini kita teruskan operasi kita. Sakit badan dicakar helang. Benda terjadi, usah tangisi. Bulan Ramadan bukan penghalang untuk kita teruskan misi. Okey, misi kita lanjutkan. Misi kita lanjutkan. Walaupun kita datang lewat bangun lah kan, lewat bangun. Tapi kita teruskan juga acara kita, misi kita. Harap-harap hari ini kita berhasil. Dalam cuaca yang agak panas sekarang, mungkin kita cuma ada masa 1 jam lebih lah ya, 1 jam lebih, dan kita akan pulang. Okey, tidak lupa saya ucapkan selamat menjalankan ibadah puasa bagi seluruh rakan-rakan yang beragama Islam, yang Muslim ya. Dan kepada subscriber semua, terima kasih kerana telah menyokong dan memberi support kepada channel saya. Okey, jom kita lanjut. Double strike, main rendah saja bosku, Rintik dan merah, rendah saja bosku. Ya, nah itu dia.